Miya lai thangnai sangrong salni horo kirima sincha khe patimung patikha. Khumulwngni PTI College ganao khe TR07F9570 NS bike khungsa belai speed khe chalok phaiwi Dukmali hatini phai tongnai khungsa tomtom TR01ER0363 malkhung bai dadak sidak khe thutai rikha. Patimungo bike mothornai kanai tei tomtom kanai khorok bwrwi sak dukhu manairokno khereng bai sak hamnogo rohorjakkha. A patimung thaio phai sokphaikha Radhapur PS ni naimwthang bodolrok. Bureau Report, Kubui Kok TV. Are dukhu manjak rok tam buna to. Dukhu manjak la. Tom tom. Ha? Tom tom. Nwng boroni, boroni. Nini bung tamo? Ha? Tamo? Koron Marak. Para boro? Marak para. Bo Marak para, o kodo NIT. O ko NEEPCO. NEEPCO ni Sibaijala. Ha? Yes, bakya. Ha? Sibaijala. Wngkha, wngkha. Nwng boro boro dukhu mankha. Thani bon tolong khang na hospital o. Yang sadi yang mwtwi do. Chwng kha yang ni chalok khe tika bo chalok thango. Tom tom bwswk borok bang. Chwng char jona kai thango chalok thangkha bo oi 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 hini bo tika khe thangkha. Bo phai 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 ya bo. Bo khe biyang ni phaimani. Yang ni. Bo belai bom hai bo dojak da. Ekdom abo bwswk speed bo saimanya abo. Bwswk speed saimanya abo. Bo bwswk speed saimanya. No, norok khe bo jagani phaimani? Chwng khe bazarni phaimani. Nini mung khe? Ani khe Chandra Debbarma. Norok khe dukhu da mankha? Dukhu tangmai tongla bokhorok dukhu mankha ani. Khorok bwswk dukhu mankha? Tom tom chalok phaimani. Ang to chalok ya, teksa driver se passenger ta. Acha, acha. Antwi. Norok khe kanai rok? Kanai rok ta. Ega bwrwi bai yakho bai bwrwi khoroktham, chwla ang khoroksa, driver khoroksa.